Titi disi hapangni tui belberi sabjunalni yaktwino bigrak tiprasarokno omo haikhe jwngjal tuini jwngjallago yakangna bagui sintek abo haikhe bagjana bagui yapri nahaka titi disi hapangni tui omo haikhe belberi sabjunal bo lukurokno bagnani bagui tui paijak tei lukurokno bo bagui tongo belberi sabjunalni tui aro bagui khe belberi sabjunalni chairman Santanu Debbarma bini yakti khe no obo lukurokno jai jai khe o sintek rok bagui tongjago tei TTADC hapangma obono naio lukurok jatui tui naraknani abo hai jwngjal rok wngya tei jai jai khe tui no khatibui naraknani bagui obo haikhe narago hinui bo sai khwnarkha chairman. Joto media rokno tinero haimani bagui tei joto naitongnai tapok tei bukuk sono Rumaya Faro tini 25/6/2025 o salmario sini belbari sabjun ningui जों जेटा TTADC ni hoite reserve mani syntax abo distribution khlaijaka kongsan BCS o sini belbari sabjun ni andara tongo 10 ta BCS bokni o BCS ni bisingo jotoni kwrui abo hai nukung nai sini BCS ni sini chairman rok ni through tui rejaka hingke जों abo TTADC no belai kheno hamai maro tei bubagrano especially bubagrano bini saitok mumbai no abo hai je rinani opportunity जोंनो remani bagui bubagrano belai kheno hamai maro tei TTADC no bo belai kheno Tiprasarokni wamung simung takmung lopmung rok busukse nangkukmani tamoni hinkhe omono chini sinimung chini tiprasarokni kaisa sinimung haste no kwrui fatar haste bo haino sogoijak chini wajak manui rok omo hai khlai no sinijagui tongo chini tiprasar rokni swnamjak manui khwnui fatar haste bo haino omo haino tiprasa city city ni wa bai swnamjak wajak nokni nangkukmani manui rok tabuk kwlai sakeno je nangmani wa bai swnamjak dal bidal norok manthogui mannai belbari block ni bisingo khopjak Dashrath Nagar ni Aisikang Phalnogo o phalnog belbari block ni ulta babai ni dukano no phalnogo no obo norok manthogui mannai wa bai swnamjak manui khwnui rok o phalnogo wani wajak langa bailing kuturuk chikoni simi kotor kwai daui chajaknai dula takhuk tei kubuni dal bidal ni swnamjak manui norok manthogui mannai wa bai wajak naithok naithok khlaiui logi o swnamjak tiprasani thapa bo haino manthoknai amo bol bai songui chajaknai thapa haina bagui tiprasarokni city city ni joto nangkukmani manui wa bai swnamjak wajak dal bidal ni manui norok kisa rang bai no manui mannai o Aisikang Phalnogo haini bagui khe bo nangui tongkha hinkhe paina muchungui tongkha o naithok naithok wa bai swnamjak manui wajakno norok Aisikang Phalnogo no manui mannai phalnog bai kwrwngnani bagui koktuk number rejakha 7005543017 eba 8798348873 o number o norok kwrwngui wa bai wajak swnamjak naithok naithok langa bailing kutruk rok dula rok norok mannai mannai Aisikang Phalnogo.